Lakhan Korachok Duarbagori constituency ke parlo Deihori Songron Ove kimi club Chipatir Piponsi Wall Environment Day arni talon ponlo. Bangsolong Pachitondunsi Wall Environment Day arni mate thengpia rong ki a size tame Slonejan Forest asai hemalong endamsi thengpia klim rong pharohini sosia thengpia rong ki a kesom asai deng ponlo. Lason si Deihori Songron Ove kimi club ame pu CM Singnar lapen Kongchun bang Tenzing Inti atum pen Japon si World Environment Day ajai mek kipachun. Bangsolong songja tirang sitame Deihori ME School apen High School lochar ya somar tumapan arjan ki hikachapate student apan nung I chirap tunlo. Anparta class isi pen class nerkep student apan first second third kidama tumapan pustame nung I piponlo. Lapen kichu kichun ok an kichu apan dordet tik an archak ponlo. Nason magtaksi bangso World Environment Day katalon hud aluhia man pen kachitong dun abarim SMC Jamison tirang sitami chitong dun. Anparta ME School High School along lothan batum RD pidunlo. Lasom si Deihori Songron Ove kimi club pen alam thek chipi pon lage un am thek am pen ke rong group lapen awareness asaita claim pon bonji lo chali anat laan so se ke paprang anat aking kam aphan chirap chatu dun verji pusi pachini pon. Nilitum ladak Deihori along kedo Songron terang arong nilitum arong tetan tapen ladak population da do kasi nilitum arong kethe pen nilitum population ke ong pen nilitum kaching thur di ko anse ching thur nai ma nilitum aprang pen non an sitamin nilitum la anse kaching thur nilitum theglong lelang sitamin non nilitum la Ove kimi club ahin pen nilitum un an pen paching thur poni pu pen sin nilitum kengkam keme si jorpon lo nilitum lake atumi lake ladak nilitum ME School along drawing competition na program nilitum bipon lo student na tum fan nilitum pinya por adapan ke nilitum presentation ta nilitum video long alo lapen non second season man ke nilitum la thengpia rong ke nasi labang so thengpia rong ke lake ajak dinglen labang so hidi ajak ladak ati bin kawi pena joksit labang so ati bin pa doji pansin nilitum ipondo pini nilitum ladak alam so por kaching room la hello the pini arni lake pirthe dang theng prang ki arni pacheton don si nilitum setame ladak Songron club ahin pen setame hinia program pini deng ponlong lo adap aprang sia program abang la hello nilitum ladak Songron ME School along ladak drawing competition patumi sari tarik pini pasarik la nini pacheton si nilitum pini abangke presentation asabe ta nilitum chipilong lo la pen adun thu non anarlo thu apor bangke nilitum akko la pirthe dang katalon arni mate Wall Environment Day la so katalon pen pini non nilitum dak Songron la pen apar Deihori dak along to war pi ang bong nilitum la kedam ke wang arni ke so kadwa ko be pena ke jok galong ye pan pu matha si nilitum pini thengpia rong e pon lo. Rajasthan report Carbing Long Life.